Nyob zoo na yom, nyob zoo ib tsoom saib txhua tus na, hnub no coj nej mus saib ib tug tshuaj ntsuab na. Tsob tom no, tsob ntoo no na, tsis paub tias xyov nej hu li cas thiab, kuv los kuj tsis paub thiab ces tuaj thaij kom nej pom tias tsob ntoo ces zoo no na, uas yog ib tug tshuaj uas zoo tshaj plaws na. Yog ib tug tshuaj zoo los ntawm kev kab mob sib kis kev nkauj kev nraug ntawd na yom. Poj niam txiv neej los ib yam na, yog tias leej twg muaj txoj kev nyuaj siab, ntsib txoj kev nyuaj siab, txhob maj tag kev cia siab yom, tseem tshuav tsob tshuaj ntsuab no tseem pab tau koj na. Saib na yom, saib thaj chaw nej nyob puas muaj tsob tshuaj zoo li no na, tsob ntoo ces nws zoo li no. Tus kav ces nws kuj zoo no thiab yom, cov nplooj zoo no. Uas koj yog ib tug txiv neej thaum koj ntsib txoj kev tsaus ntuj yom, yeej nyuaj siab tshaj plaws li na. Kuv yeej paub zoo hais tias yeej nyuaj siab kawg nkaus li uas kuj muaj ntau ntau yam thiab yom, xws li a kas ntawm tus kab mob. Raws li lus Nplog mas lawv kuj hu noom nais thiab yom, ib yam noom nais theb noom nais thiam, lossis yog hom kaij tej ntawd, mus rau syphilis tej ntawd yom, muaj ntau ntau yam. Tab sis mas yog koj ho ntsib tus a kas xws li uas koj nrog hluas nkauj pw tau plaub hnub los tsib hnub tej ntawd ces koj nim no kub xwb tau tias koj tus kheej nws txawv lossis yog tsis zoo li qub na. Ib yam yog koj tso zis ntxais pom los yog tawm paug dawb daj ples ntawd uas koj muab nyem tso cab sab sab ntawd los yog tawm cov paug daj daj nplaum, koj tso zis ces mob mob zaum ntua li ntawd na. Nws ib yam Nplog hais yeej yog noom nais thiab sis noom nais theb noom nais thiam no xwb na yom. Ces koj mus siv tshuaj luam tej los yeej tsis zoo tu qab thiab ces koj tau los siv tus tshuaj ntsuab no, haus tus tshuaj ntsuab no rau ces yeej tuaj yeem ua tau koj rov qab zoo li qub, zoo tau tu qab nrho yom. Poj niam los yeej ib yam na, poj niam los yog koj coj khaub ncaws dawb coj khaub ncaws tsis pom kab tib los sis yog khaus khaus koj tej chaw mos hauv na yom, ces koj los siv tus tshuaj no kho koj kom koj zoo na. Tus tshuaj no yog ib tug tshuaj uas zoo tshaj plaws. Yog tias koj ho khaus tej pob ncig koj tej chaw mos thiab no los mus dam cov ntsis cov nplooj no coj los rhaub ntxuav los yeej tuaj yeem zoo tag nrho na. Ho yog tias tsis muaj pob tej ntawd khaus ncig koj tej chaw mos los koj haus tus tshuaj no xwb ces yeej ua rau koj zoo yam kaj siab lug na yom. Uas vib thi uas yuav haus no ces mus khawb tus cag hauv coj los, ces aus txij tus cag mus rau ib yav uas kav ntawd ces coj los ntxuav huv huv ces muab txoov coj los rhaub haus xwb yom. Ces yeej iab qhi ho qab xeb nkas na. Tseem muaj qhov ntsim thiab hob sib xyaw daws na yom, ces siv tib tug tshuaj no xwb, tsis muaj tshuaj lwm yam tim na, ces siv tib tug no xwb yom. Mas thaiv no na tsis yog tias kuv lam tuaj thaij qhau nej dag nej xwb yom, tus tshuaj no yeej yog ib tug tshuaj kuv tau fiv los lawm thiab yom, kuv thiaj tuaj thaij uas kuv los kuj tau kho los lawm ob leeg thiab kuj zoo lawm thiab no thiab na yom, ces thiaj li tuaj thaij tso rau no rau peb ib tsoom Hmoob leej twg ho ntsib txoj kev nyuaj siab los coj mus siv seb puas raws li lub siab xav thiab puas nim no raug koj thiab yom. Kuj tsis npav npuaj tias yuav kom zoo 100 percent no tab sis mas 80 90 percent ntawd tej zaum yeej nyob rau hauv no thiab. Yog koj raug tus a kas li qhov uas kuv hais los no xwb ces yeej tuaj yeem kho tau koj zoo thiab yom. Tsis tas li xwb, tus xib fwb kuv fiv no los nws kuj hais tias kho zoo los lawm kaum tawm leej lawm thiab no na yom. Kuv los kuj raug txoj kev nyuaj siab thiab ces kuv kuj kho kho tshuaj lwm yam, tshuaj ntsuab tej lwm yam thiab tsis tas li ntawd los tshuaj luam tej los yeej kho tas nyiaj ntau thiab ces nim no kuj tsis zoo tu qab thiab los siv tus no los kuj tau txais txiaj ntsig zoo lawm ces kuv thiaj li muab tso rau no. Uas nim no leej twg ho ntsib li qhov kuv hais no los kuj los siv rau seb puas raug rau koj na. Yog koj teb chaws thaj chaw koj nyob ho tsis muaj los no hu rau kuv, tuaj ntawm kuv thaj chaw no muaj ntau ntau yom, kuv mam li muab rau koj los yeej tau ib yam nkaus na. Txhob ua siab deb, yus muaj kev nyuaj siab ces li cas los yus yuav nrhiav kom tau los rau yus xwb lub neej.